Shalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP si tetap setia bergabung ras kami i bas channel YouTube kami enda, lako radu ras kita ersikap guna menyongsong PA Mamre i bas minggu enda. Kekelengen kami kam kerina Mamre, tentu kam kalak si sibuk melala pendahinndu, melala tanggung jawab si harus idalankenndu. Tapi ingat, di luar persekutuan dengan Tuhan kita tidak mampu menjalankan segala aktivitas kita. Ibereken Dibata man banta gegeh, ibereken Dibata man banta kepentaren, ibereken Dibata man banta kesempaten lako banci sipakeken, sada kesempaten yang cukup berharga memuji dan memuliakan nama Tuhan, termasuk i bas kita merenungkan firman Tuhan enda. E maka sipindo gegeh ersada kita i bas pertotonta. I bas keleng ate ras pe uga Kam tetap engkelengi kami, Tuhan. Saatna kami makeken kesempaten enda lako banci kami ersikap memasuki ras menyongsong PA Mamre minggu enda. Ajari kal kami, Tuhan, gelah kataNdu e jadi sada kebenaren si banci iangkai kami ras dalanken kami. Si erguna erbanca kami erpengangkan ras banci idalanken kami. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Mamre kerina kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, mari sioge erpalasken Masmur pasal 12 ayat 10 seh ku bas ayat 12. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Me enggo kin iogendu i bas Pustaka Si Badia, batu si iambekken tukang e jadi batu palas. Perbahanen Dibata kap enda. Andiko jilena lanai kap teralang. E maka peminpin-peminpin kalak Jahudi ndarami dalan guna nangkap Yesus, sebab ietehna maka Ia kap si imaksud Yesus i bas perumpaman e. Tapi perbahan mbiar ia ngenehen jelma si nterem, e maka lawes ia itadingkenna Yesus. Enda me kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita memasuki PA Mamre minggu enda. Janah tema si ipeseh man banta i bas PA Mamre minggu enda, tutus i bas si kitik. Mejuah-juah i bas Tuhan man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami. I bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, adi sioge, Lukas pasal 16 ayat 10 ngatakensa, "Kalak si setia i bas perkara-perkara si kitik akan setia i bas perkara-perkara si mbelin." Artina i bas paksa enda, kerina sope denga sialoken perkara yang besar, kita akan melalui perkara yang kecil di dalam kehidupan kita. Artina kesetian i jenda ras pe tetap ibereken sada pendirin ras pe terteki i bas kegeluhenta, i bas ngaloken perkara-perkara kehidupen si ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta. Artina Mamre kerina, kita ibabai lako banci ngenen situasi kegeluhen si inanami kita mulai dari masalah yang terkecil, mulai dari situasi yang terkecil sampai yang terbesar, e me sada proses kegeluhen si ibereken Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta sebagai anak-anakNa. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, tentu Markus 12 ayat 10 seh ku bas ayat 12. Enda sada perumpamaan kerna si newa kebun anggur, i ja perumpamaan enda ibahan Yesus guna ngaloi penungkunen-penungkunen imam-imam si mbelin, guru-guru agama, ras pemimpin-pemimpin kalak Jahudi si reh ndahi Yesus. I ja kerina si reh ndahi Yesus enda tujunna labo guna ndatken pengajaren si erbahanca keselamaten e menjadi sikerajangenna, tapi para imam, guru-guru agama e atena mbereken penungkunen guna nidingi ras pe mengambil kesalahan Yesus i bas penungkunen e. I ja i bas penungkunen-penungkunen si ipesehna man Yesus e, atena pe ndarami kesalahan Yesus. E maka perumpaman enda ibereken Yesus uga kalak Israel si kin memiliki pemimpin agama, imam-imam besar, ras kalak-kalak Parisi si terlibat i je, Igambarken uga pemilik taneh e, e me kap Tuhan sendiri, ras para penggarap daripada kebun e, termasuk me i je kalak Parisi, guru agama Jahudi, termasuk imam-imam si mbelin. Artina arah perumpaman enda ibabai kita bahwa uga Yesus si kin enda iertiken reh ku doni enda, mbere dirina guna majekken kerajaan Dibata i bas doni enda, gelah keselamaten jadi sikerajangen doni enda. Tapi kerehen Yesus e, kabar baik yang disampaikan oleh Yesus bagi dunia, dunia tidak menerimanya. Lit piga-piga golongen si kin enda menolak kehadiran Kristus i bas doni enda. Kai si meherga akap Dibata iambekken manusia si la ngaloken pengajaren Kristus i bas doni enda. Jadi arah perumpaman enda me ibaba bahwa kai si itetapken Dibata si teridah arah Yesus Kristus jadi imam si mbelin man doni enda, tapi dunia tidak menerima Dia, bahkan membuang kehadirannya di dunia ini dengan melakukan penolakan-penolakan dari ajaran dan misi Allah arah Kristus Yesus si erbanca doni enda terkelin la teraloken doni enda. Jadi tentuna ibabai kita, uga Yesus amin pe ditolak. Bagaimana Yesus amin pe la ialoken kehadirenNa man doni enda, bage pe i tengah-tengah kegeluhen kalak si menolak keberadaanNa, imam-imam si mbelin, guru-guru agama ras kalak Parisi si katawari paksa pe bukan ajaran keselamatan yang mereka terima, tapi justru mereka selalu melihat dan mencari-cari kesalahan Yesus di dalam pemberitaannya. Tentu kerina si idarami imam-imam si mbelin, kalak Parisi, guru-guru agama salah besar karena mereka tidak mengerti siapa sih Yesus itu dan misi Kristus e la angkana. Dia menerima dan melihat keberadaan Yesus dari kacamata duniawi, dari kacamata kekuasaan duniawi, tapi la idahna je uga kuasa Dibata erkuasa arah Yesus Kristus lako banci nelamatken doni enda. Buena tantangen si ihadapi Yesus i bas erberita kerna kebenaran e cukup melala. Cukup banyak mendapatkan perlawanan dan penolakan. Bukan hanya itu, kita melihat bagaimana misi yang dilakukan Yesus la kal kerina mulus, la kal kerina bagi sura-sura manusia si terjadi, tapi sura-sura Dibata tetap teridah i bas pendahin Yesus. Uga buena tantangan rintangan yang harus dia jalani untuk menjalankan perintah Dibata i bas dahinna ku doni enda, kerina e idalinkenna alu tutus, ras tetap encikep uga ia lalap memegang teguh pekerjaan itu sebagai sebuah kesetiaan nandangi Dibata i bas pengutusen si ibereken man bana. Alu kata enda Mamre tentu ipersingeti kita, ibabai kegeluhenta. Uga kita erdahin bas doni enda, kita selaku kalak si erkiniteken pasti bekerja. La kabo mungkin erkiniteken saja la pe kita erdahin labo dalih ninta, la kabo bage, ora et labora. Di dalam pekerjaan kita ada iman yang mengaturkan segala-galanya. Di dalam iman kita ada pekerjaan yang harus kita lakukan di dalam kehidupan kita. Artina keseimbangan antara bekerja dan iman. Tentu kalak si erkiniteken memiliki hikmat si ibereken Dibata, lako membentengi cara kita bekerja, menempatkan hati dan perlakuan kita i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. E maka i bas PA Mamre enda selaku Mamre pe, Mamre e banyak memiliki pekerjaan yang dituntut dari pekerjaan e melala waktu yang terkuras untuk itu. Belum lagi i bas kam ncibalken dirindu sebagai perbulangen man ndeharandu, sebagai bapa man anak-anakndu. Tapi e kerinana waktu, bahkan terkadang Mamre ngatakensa, dia sudah jenuh dan tidak tahu harus berbuat apa lagi. Enggo stuck carana berpikir, enggo bosan i bas ndalani kerina kegeluhen. Ingat Mamre, sebanyak apapun pekerjaan yang kita lakukan, di luar persekutuan dengan Tuhan, labo dat kita kemalemen ate, la pernah dat kita kepuasan hidup di luar persekutuan dengan Tuhan. E maka i bas paksa enda, i bas kita ngikuti ntah pe kam ngikuti PA Mamre e, tutus i bas si kitik, ketutusen pasti membuahkan hasil. Ula sepele dalam masalah kecil, ula sepele dalam pekerjaan kecil, ula terlalu berambisius dalam pekerjaan ataupun besar dalam proyek kehidupan si banci idalankenndu. Tapi untuk mencapai sebuah hal yang besar, dibarengi dengan iman dan pengharapan kepada Tuhan si erbahanca semua perkara besar, kecil, ataupun apa yang kita hadapi di dunia ini, semua itu dalam pertolongan Tuhan dan seizin Tuhan boleh kita jalani dan nikmati kehidupan kita. E maka, jangan pernah kita terlalu kacau pikiran kita untuk meraih satu hal yang terbesar bagi kehidupan kita. Karya Tuhan yang terbesar itu boleh kita terima atas izin dan pertolongan Tuhan yang senantiasa memampukan kita hidup dalam anugerah kebaikan dan anugerah kelimpahan si banci ialoken kita i bas kegeluhenta enda. E maka, Mamre, ketutusen e penting. Tutus, setia, beriman, dan berpengharapan. Selaku Mamre GBKP, uga kam enda banci meteh etos kerja tutus i bas si kitik rikutken teks. Berarti Mamre e melihat sosok Yesus. Sekecil apapun kapasitas orang menerima pekerjaannya, ketutusenna erdahin e melakukan misi untuk menyelamatkan dunia tetap teruji. Tutus ia i bas kiniseran, tutus ia i bas penolakan manusia, tutus ia i bas perbahanen manusia yang tidak mengenal Tuhan. Tapi tutus ia tetap erberita untuk menyelamatkan dunia ini. Kehadirenna bas dunia enda la banci lang, i bas ia erberita man kalak si menolak ia, man kalak si nidingi ia, man kalak si erbahanca ndatken kiniseran ia. Dia mau erbahanca kerina manusia si la nandai ia mengenal dia lebih baik lagi. E maka kam pe Mamre, tentu la gampang i bas ndalanken kerina pendahin e. La gampang i bas meniti karir untuk mencapai satu hal yang baik bagi dirindu ras keluargandu. Kerina e, tutuslah. Perkara kecil itu, jika itutusi alu ndahiken bagi Yesus tutus dalam perkara kecil, besar akibatnya menolong dunia hidup dalam anugerah Tuhan. E maka selanjutna i bas PA Mamre minggu enda, tutus e menyangkut ku bas integritas, tertegi kata ras perbahanen. Mamre e pe la terjengerana ngenca beluh, tapi i bas kai pe kam tertegi i bas ketutusenndu, tertegi i bas cakapndu, tertegi i bas perbahanenndu. Jadi enda mbabai seisi jabu mpermuliaken Tuhan i bas jabundu bage pe arah pendahinndu, termasuk arah karakterndu, i bas kam ndalanisa alu berintegritas di hadapan Tuhan. E maka i bas kita ngikuti PA Mamre lit dua si menjadi diskusinta. Ogiken kami poin pertama. Erpalasken Markus 12 ayat 10 sampai 12. Enggo nge ndai kidekah enda kita tutus i bas ndahiken dahinta? Refleksi diri itu perlu kita tahu. Nen evaluasi dirita. Adi enggo pe kita tutus erpalasken perikopta enda, teruslah tutus. Ula ersongsong. Ula kita enda kadang tutus, kadang lang. Tapi Yesus menjalankan segala misi Allah di dunia ini. Itu menjadi karakter yang perlu menjadi role model bagi kita si usih ka e i bas kegeluhenta. Adi langa tutus kai penyebabna, tentu kita tahu, karena persekutuan untuk menjalankan satu perkara yang kecil itu belum kita dapatkan jawabannya bersama Tuhan. PA Mamre enda mbabai kita, jawaban itu ada dalam role model kita, yaitu Yesus Kristus, yang menjadi motivasi kita, motivator kehidupan orang yang percaya. Dalankenlah e, gelah banci kebujuren ketutusen terteki kegeluhenta i bas ndalani kegeluhen enda menjadi milik Mamre si erkemalangen man Tuhan. Penungkunen nomor 2, kai-kai saja si erbanca maka la kita tutus i bas ndahiken dahinta. Tentu adi kai-kai saja nina e, mungkin arah poin pertama kita melihat, kita terlalu sepele i bas dahin si kitik. La siakap levelta dahin yang kecil ataupun perkara-perkara kecil. Baginta megati siakap yang besar. Artina je enggo teridah terlalu sombong atau pe meganjang rukur kita. E maka berikutna, kai pe si dahiken e la pernah bagi ekspektasita. Sering sekali kita menemukan kegagalan. Ingat, kegagalan itu terjadi apakah terlalu besar motivasi kita ataupun ambisiusta? Atau apa yang menyebabkan kegagalan itu tidak mampu mengendalikan kehidupan kita? Jadi em dalinta erlajar kerina Mamre, gelahna kita erpalasken PA Mamre enda, kuga nge arusna silakoken? Yang harus kita lakukan adalah bawa diri kita, terapkan di dalam diri kita integritas hidup itu baik. E maka siterapken ku bas anak jabuta, gelah banci enda malang ia man Dibata si mada kegeluhenta. Aturkenlah pendahinta dalam motivasi yang benar di dalam Tuhan. Enda me seharusna silakoken erpalasken bahanta enda, tole sisempurnaken Mamre, sebab persikapenta e erbahanca semakin bayak kita i bas kita memahami ras ndalanken kebayaken Dibata arah kebenaren katana. Selamat mengikuti PA Mamre, salam semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Keleng atendu jadi pergegeh man kami, Tuhan. Sampati kami ndalanken ras geluh i bas kebenarenndu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin.